Welcome to our channel. Kalau kita belajar soal geografi ataupun sejarah, teramat sering kita menemukan nama-nama negara ataupun kota di dunia yang diawali dengan sebutan new atau baru. Semisal New Mexico yang dinamakan demikian lantaran Meksiko lama merupakan bagian dari Amerika Serikat yang saat ini menjadi milik Meksiko. Lalu New York yang namanya berasal dari salah satu kota di Ontario, Kanada, yaitu York. Nah, dalam konteks negara, sebagian dari kita barangkali pernah bertanya-tanya asal-usul nama New Zealand atau Selandia Baru, yang merupakan salah satu yang letaknya cukup dekat dengan Indonesia. Dari namanya muncul pertanyaan sederhana, jika ada Selandia Baru, apakah ada Selandia Lama? Mari kita bahas. New Zealand sudah terkenal di dunia akan keindahan alam dengan mayoritas panorama danau dan pegunungannya yang cantik. Orang Indonesia pun tidak jarang menghabiskan waktu di negara seluas 268.021 km persegi ini, baik sekadar berlibur, bekerja, pendidikan, atau bahkan menghabiskan hari tua. Selandia Baru merupakan sebuah negara kepulauan di barat daya Samudra Pasifik, kira-kira 1.500 km di tenggara Australia, di seberang Laut Tasman, dan kira-kira 1.000 km di selatan negara-negara kepulauan Pasifik, yakni Kaledonia Baru, Fiji, dan Tonga. Negara beribu kota Wellington ini terdiri atas dua pulau utama, North Island dan South Island, serta beberapa pulau yang lebih kecil. Karena letaknya yang jauh, Selandia Baru menjadi kepulauan terakhir yang didiami oleh manusia. Selama masa terisolirnya yang panjang, di Selandia Baru berkembanglah suatu keanekaragaman hayati yang berbeda, baik itu tumbuhan maupun hewan. Yang paling terkenal adalah sejumlah besar spesies burung unik, meski banyak di antaranya telah punah setelah tibanya manusia dan mamalia yang dibawa serta. Dengan iklim bahari yang sedang, daratan Selandia Baru sebagian besar ditutupi hutan. Topografi negara yang bervariasi dengan puncak-puncak gunungnya yang tajam sangat dipengaruhi oleh tonjolan tektonik tanah serta letusan gunung berapi yang disebabkan oleh tumbukan lempeng Pasifik dan lempeng Indo-Australia di bawah permukaan tanah. Dalam kaitannya dengan penamaan Selandia Baru, ternyata asal-usulnya cukup unik. Dalam tulisan yang dimuat Encyclopedia Britannica, Selandia Baru pertama kali ditemukan oleh penjelajah sekaligus navigator berkebangsaan Belanda bernama Abel Janszoon Tasman pada Desember 1642. Bukan saja kepulauan tersebut, Tasman dan krunya jugalah yang menemukan Fiji serta Pulau Tasmania yang selanjutnya dinamakan dengan namanya. Yang membuat kisah ini unik adalah sebagaimana cerita Columbus menemukan benua Amerika, Tasman mengira kalau ia telah tiba di Staten Land, sebuah pulau di ujung Argentina yang sebelumnya pernah dia jelajahi. Dengan perjalanan laut yang lama tanpa peta dan peralatan canggih, Tasman dan krunya tentu menjadi bingung. Namun ketika ia telah kembali ke Belanda, disitulah Selandia Lama menjadi baru. Para kartografer di Belanda, masing-masing Hendrik Brouwer dan Johan Bleu, menyadari bahwa pulau besar tersebut bukanlah bagian dari Amerika Selatan, sebagaimana yang dipercaya Tasman. Karena itulah otoritas dan penjelajah Belanda buru-buru mengklaim penemuan mereka itu. Bleu menamakan area yang dijelajahi Tasman dengan nama New Zealand. Nama tersebut diambil dari nama Zeeland, salah satu provinsi di sebelah barat negara Belanda, sekitar 186 km dari ibu kota Amsterdam. Penamaan dari Zeeland sengaja dilakukan karena provinsi tersebut terdiri atas beberapa pulau dan semenanjung. Dengan kata lain, Zeeland atau Zeeland yang memiliki arti sealand atau pulau laut dianggap menyerupai dengan bentuk pulau yang ditemukan Tasman. Nah, sebagian besar provinsi Zeeland ini berada di bawah permukaan laut. Karena itulah tidak jarang banjir seringkali terjadi di wilayah tersebut. Untuk diketahui, banjir besar terakhir terjadi pada tahun 1953. Di beberapa wilayahnya, populasi bisa 2-4 kali lipat lebih tinggi selama musim panas yang tinggi. Lambang Zeeland menunjukkan seekor singa yang setengah muncul dari air
dan teks bahasa Latin Luctor et emergo yang memiliki arti saya berjuang dan muncul. Dalam buku A Concise History of New Zealand, orang Eropa tidak mengunjungi lagi Selandia Baru sampai tahun 1769 ketika penjelajah terkenal asal Inggris James Cook tiba dan memetakan hampir semua pesisirnya. Awalnya tujuan Cook dan kru adalah untuk memetakan jalur rasi bintang Venus menuju ke Pasifik. Namun ternyata ia dan para awaknya tersesat dan akhirnya terdampar di New Zealand. Seperti yang disebutkan, pulau tersebut sama sekali tidak pernah dikunjungi pelaut dari negara barat sejak penjelajahan Tasman. Alhasil, Cook lah yang membuat peta dari keseluruhan area garis pantai New Zealand dan bertanggung jawab atas penggantian namanya menjadi New Zealand. Pada akhirnya, sebagai kesimpulan, Selandia Baru atau New Zealand hanyalah sebuah nama. Karena mirip dengan wilayah di Belanda, jadilah ia diberi tambahan New atau baru lantaran ditemukan oleh asal negara penemunya. Kembali ke pertanyaan awal, apakah ada Selandia Lama atau Old Zealand? Jawabannya tidak ada. Yang ada hanya Zeeland, wilayah yang ada di Belanda.